Национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло фембӕлд Уӕрӕсейы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Марат Хуснулинимӕ. Ӕрдзырдтой нӕ регионы социалон-экономикон райрӕзтыл, сӕрмагондӕй Хъызлары ног скъолайы арӕзтадыл. Абон Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц Фыдыбӕстӕйы хъӕбатыры бон. Кадджын мадзал ацыд Цӕгат Ирыстоны дӕр. Архайдта дзы республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Проектмӕ куыд ӕмбӕлди саразын, афтӕ сӕ нӕ сарӕзтой, ныууагътой сӕ ӕвзӕр уавӕры ӕмӕ дзы сывӕллӕттӕн физкультурӕйы урочытӕ кӕнын гӕнӕн нӕй. Фӕсивӕдӕн хуыздӕр уавӕртӕ. Республикӕйы цалдӕр скъолайы нацпроекты фӕлгӕты бындуронӕй сцалцӕг кодтой спортивон залтӕ. Куыстыты хӕсхъӕддзинад сбӕрӕг кодтой адӕмон фронты уӕнгтӕ. Сӕ балцы хатдзӕгты тыххӕй радзурдзыстӕм. Цӕгат Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты фарстаты фӕдыл кусӕг фембӕлды рӕстӕг Мӕскуыйы ӕрдзырдтой бӕстӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Марат Хуснулин ӕмӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Ныхас цыд Хъызлары скъолайы арӕзтадыл. Уыдзӕн дзы 500 бынаты. Объект ист республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты мадзӕлтты хсӕн. Хыгъдмӕ йӕ бахастой Уӕрӕсейы хицауады бадзырдмӕ гӕсгӕ. Ныртӕккӕ объекты цӕуынц арӕзтадон куыстытӕ. Кӕронмӕ сӕ баххӕст кӕныны тыххӕй хъӕуы уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ. Марат Хуснулин куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй скъолайы арӕзтад фӕуын хъӕуы ӕмӕ уый тыххӕй амынддзинӕдтӕ радта рухстауыны, арӕзтады ӕмӕ финансты министрадтӕн. Фембӕлды ма фӕнысан кодтой Алагиры район хӕрзхъӕд донӕй бафсадыны фарста дӕр. Ам дондзӕуӕн хызӕгтӕн сӕ 80% сты ивинаг. Сергей Меняйло куыд радзырдта, афтӕмӕй куыстыты размӕ хъӕуы дондзӕуӕн системӕ рацаразын, уыимӕ ма саразын хъӕуы Лӕцы донцъирӕн хызӕгтӕм уӕллаг фиййагдон бафтауын, афтӕмӕй. Ӕппӕт мадзӕлтты аргъ иу миллиард ӕмӕ 600 милуан сомы. Марат Хуснулин Уӕрӕсейы арӕзтады министрадӕн бабар кодта объекты финансон гӕнӕнты тыххӕй хъӕппӕрис бахӕссын. Сергей Меняйло фӕнысан кодта, объекты проектон хыгъдон гӕххӕттытӕ цӕттӕ кӕй сты, уый. Паддзахадон экспертизӕ дӕр ацыдысты. Фембӕлды кӕронбӕттӕны Марат Хуснулин йе ргом аздӕхта регионы цӕрӕнуӕтты арӕзтад фӕфылдӕр кӕныны фарстамӕ. Сергей Меняйло фембӕлд Уӕрӕсейы хъайтартимӕ ӕмӕ хъӕбатырӕй чи фӕмард, уыдоны бинонтимӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг сын раарфӕ кодта Фыдыбӕстӕйы хъӕбатырты боны фӕдыл. Абон кад кӕнынц Советон Цӕдисы ӕмӕ Уӕрӕсейы хъайтартӕн, Сыгъдӕг Георгийы стӕй Намысы орденты кавалертӕн. Регионы разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон сты кадджын нӕмттӕ, дзурынц хӕстон ӕхсардзинадыл. Раарфӕ кодта сӕ хӕстӕджытӕн дӕр, фӕнысан кодта, хъайтарты ном ӕнусон кӕй хъуамӕ уа, уый. Я хочу высказать слова благодарности, вот, сказать спасибо. Это тем людям, живым, дай Бог, здоровья. Но кого нет, мы всегда их помним. К сожалению, иногда это высокое звание присваивается посмертно. Это были и есть очень достойные люди. И в своей жизни они совершили то, что не мог совершить кто-либо другой. Фыдыбӕстӕйы хъайтарты боны цытӕн республикӕйы ахуырадон уагдӕтты сарӕзтой лӕгдзинады уроктӕ. Уӕрӕсейы хъайтар Вадим Ермаковы тыххӕй урок ацыд Дзӕуджыхъӕуы бирӕвӕрсыг колледжы дӕр. Уыд дистанцион хуызы. Архайдтой дзы колледжы студенттӕ, дыууын фыццӕгӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ, 3724 ӕфсӕддон хайады службӕгӕнджытӕ. Уым йе фсӕддон хӕс ӕххӕст кодта Вадим Ермаков. Уымӕй уӕлдай, йӕ хӕстӕджытӕ стӕй кӕм райгуырд ӕмӕ схъомыл Брянскы областы, уыцы поселоктӕ Московский ӕмӕ Вышковы скъоладзаутӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Телемосты аразджытӕ бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд программӕ. Зӕгъӕм, студенттӕ дзырдтой Уӕрӕсейы хъайтары сгуыхтдзинады тыххӕй, йӕ бинонтӕ ӕмӕ хӕлӕрттӕ та йын афӕлгӕсыдысты йӕ царды иннӕ цаутыл. Цӕцӕны фыццаг компанийы архайӕг Вадим Ермаков фӕмард 1996 азы августы санаторий Черноречьемӕ ныббырсты рӕстӕг. Лӕгдзинады урок сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы ӕфсӕддон хайады. Цӕгат Ирыстоны гӕнӕн ис ӕмӕ фӕзына фӕндаггон змӕлды организацийы центр. Уый тыххӕй фехъусын кодтой республикӕйы парламенты советы ӕмбырды. Центры куысты руаджы фӕндаггон змӕлды ӕдасдзинад хъуамӕ фӕхуыздӕр уа. Депутаттӕ сразы сты, демографион уавӕр ӕвзӕр цы регионты у, уым уавӕр фӕхуыздӕр кӕныны хъӕппӕрисимӕ дӕр. 2000 дыккӕгӕм азы фыццӕгӕм январӕй фӕстӕмӕ мадӕлты капитал дӕтдзысты ӕртыккаг ӕмӕ цыппӕрӕм сывӕллон цы бинонты райгуырд, фӕлӕ дзы раздӕр чи не спайда кодта, уыдонӕн. Парламентаритӕ дзырдтой хъалонты фӕткы федералон хъӕппӕрисыл дӕр. Ныхас цӕуы чысыл куыстуӕтты хъалонисӕн системӕйы куыст фӕхуымӕтӕгдӕр кӕныныл. Ног закъоны ӕууӕлтӕ сӕхиуыл банкъардзысты 60 милуан сомӕй фылдӕр йӕ ӕфтиӕгтӕ кӕмӕн не сты, уыимӕ фондз кусӕгӕй фылдӕр кӕмӕн нӕй, уыцы амалхъом адӕмыл. Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Дзанайты Барис сарӕзта ӕмбырд регионы коммуналон комплексы уагдӕтты финансон ӕмӕ хӕдзарадон куысты фарстатыл. Ныхас цыд энергон тыхы фиддонтӕ ӕххӕст кӕныны фӕтк ӕмӕ бирӕфатерон хӕдзӕртты бындурон цалцӕгыл. Премьер фӕсидти хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ районты разамонджытӕм, цӕмӕй фиддонты фӕткмӕ уӕлдай ӕргом здахой ӕмӕ хӕстӕ ма ӕмбырд кӕнын ма уадзой. Ацы аз 10 мӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ газы фиддонты бӕрц уыд 100% онг, фӕлӕ ӕмбырды уӕнгтӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ноябры фӕкъаддӕр сты. Электрон тыхы фиддонтӕ сты зӕрдӕхсаинаг уавӕры. Хӕсты фылдӕр хай сты республикӕйы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады куыстуӕтты. Дзанайты Барис бахӕс кодта Дзӕуджыхъӕуы администрациимӕ районты сӕргълӕуджытӕн фарстайыл бакусын. Ӕрныхас ма кодтой бындурон цалцӕджы фиддонты фӕткыл дӕр. 2010 азимӕ абаргӕйӕ уавӕр зынгӕ фӕхуыздӕр. Кӕд ӕртӕ азы размӕ фиддонтӕ уыдысты 80 милуан сомы, уӕд ацы аз та систы 200 милуанӕй фылдӕр. Значит, хочу обратить внимание все организации, все ведомства, которые финансируются из республиканского бюджета и муниципальных бюджетов, должны полностью оплачивать за все потребленные ресурсы. Коллеги, Министерство, Минспорт, Минкультуры, Минздрав, обратите внимание особое на деятельность. Задолженностей быть не должно. У нас идет прирост задолженностей, это ни в какие рамки не лезет. В некоторых районах вообще проблемы, я могу сказать, как будто искусственно вызванные. А есть районы, как сегодня Кировский район, как сегодня Моздокский район. Кировский вообще у них ситуация комфортная и проблем нет. Как они добились такого? И Равский район такая же ситуация. То есть я так понимаю, что работать качественно и прозрачно возможно. Моргуаты Жаннӕйы ногӕй равзӕрстой Цӕгат Ирыстоны Центрон ӕвзарӕн къамисы сӕрдарӕй. Йӕ кандидатурӕйыл схъӕлӕс кодтой Центрон ӕвзарӕн къамисы уӕнгтӕ иууылдӕр цыппӕрдӕсӕй. Сӕ фыццаг ӕмбырды рӕстӕг ӕвзарӕн къамисы сӕрды хӕдивӕгӕй та ӕвзӕрст ӕрцыд Хъуыдаккаты Сослӕнбег. Къамис ног уӕнгтӕ, къамисы ног уӕнгтӕ кусдзысты 2026 азы онг. Мы с удовлетворением сегодня, я прям отмечаю, что и работа, и само организационное совещание прошло на очень высоком организационном уровне, несмотря на то, что 9 членов комиссии новички в этом составе. Я думаю, что все будет хорошо. Передышки нет. В следующем году в Северной Осетию ждут выборы в парламент, Народное собрание Республики Северная Осетия, Алания. Нацпроект «Ахуырады» фӕлгӕты бындуронӕй цалцӕг кӕнынц Цӕгат Ирыстоны хъӕуты скъолаты спортивон залтӕ. Се хсӕн Ног Бӕтӕхъойы хъӕу, Цыкола ӕмӕ Бирӕгъзӕнджы скъолатӕ. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕй уӕлдай ӕлхӕнынц спортивон ифтонгарз дӕр. Ног рацарӕзт спортзалты ӕнӕниз цардуагмӕ ӕмхиц кӕнынц куыд скъоладзаутӕ, афтӕ бынӕттон цӕрджытӕ дӕр. Цалцӕггӕнӕн куыстыты хӕрзхъӕддзинад сбӕрӕг кодтой адӕмон фронты уӕнгтӕ. Цы фиппаинӕгтӕ сӕм разынд, уый тыххӕй ме мкусджыты ӕрмӕджы. Сверху там есть, да, свободное пространство, откуда может тепло подниматься наверх, да, если будет отопление. Ацы спортивон залы температурӕ у ӕрмӕст 9 градусы. Афтӕмӕй та санитарон-эпидемиологон домӕнтӕм гӕсгӕ хъуамӕ хӕццӕ кӕна 17 дыууынмӕ. Уый фӕдыл Ног Бӕтӕхъойы хъӕуы ныртӕккӕ физкультурӕйы уроктӕ нӕ вӕййы. Спортивон зал у бындуронӕй цалцӕггонд, рухс ӕмӕ вентиляцийы системӕтӕ сты ивд, сног кодтой пъол дӕр, Фӕлӕ бӕстыхай у уазал. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сӕххӕст кодтой национ проект Ахуырадмӕ гӕсгӕ. Качество выполненных работ. Куыстыты хӕрзхъӕддзинадӕй тынг разы стӕм, уӕдӕ спортивон инвентарь дӕр райстам. Скъоладзаутӕ цингӕнгӕ архайынц спортӕй. Фӕлӕ ныртӕккӕ залы у уазал ӕмӕ сын фӕрынчынӕй тӕссаг у. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй спортивон залы хъармгӕнӕн системӕ хъуамӕ уа сӕрмагонд. Уый тыххӕй та хъӕуы хицӕн нымайӕн ӕмӕ хъармгӕнӕн пец. Скъолайы разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы куыстытӕ сты газы службӕйы бӕрны. Ныр уавӕрмӕ йӕ цӕст ӕрдардзӕн адӕмон фронт. Цыколайы ӕртыккӕгӕм скъолайы кӕд хъарм у, уӕддӕр дзы ахуыртӕ нӕ цӕуынц. Ам цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдыдтой сӕрды. Сног кодтой доны ӕмӕ хъармгӕнӕн хӕтӕлтӕ, фӕлӕ пъолы уавӕр у зӕрдӕхсаинаг. Отопление он косуй? Да? А как? Пол, пол нас подводит. Ну, вижу. 132 квадратон метры спортивон залы цы хъӕдын пъол ис, уый хъӕугӕ домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕтты. Вот сколько здесь? 4 миллиметра, как минимум, щель. Как такое можно было? Экспертты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ пъол хъӕуы сцалцӕг кӕнын, кӕннод сывӕллӕттӕн ӕдас нӕ уыдзӕн. Скъолайы разамынд куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй кусджытӕ ивд ӕрцыдысты дыууӕ хатты. Косун ку федадтонцӕ, уӕд хъӕбӕр райдӕдтонцӕ ма фӕрстӕ ӕндӕрӕй хъӕбӕр цӕбӕл байархайдтонцӕ, фал нӕ пъол ба уод хуарз конд не рцудӕй, уой туххӕн ма склевать кодтонцӕ ма еугур дзӕбӕхӕй не скодтонцӕ, значит, имӕ не сарӕхстӕнцӕ ма и пъолӕй хъӕбӕр бугъзуртӕ пъол, уобӕл сувӕллон размӕ физкультури ку багъӕуа, уӕд ӕ къохтӕ сигон уодзӕнцӕ, къӕхтӕ. Ма тӕрсгӕ кӕнӕн, мӕнбӕл гьенур сагъӕс кӕнӕн, идарддӕр куд кӕнджан. Адӕмон фронты минӕвӕрттӕ бабӕрӕг кодтой Бирӕгъзӕнджы скъола дӕр. Куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ фиппаинӕгтӕ нӕ разынд. Канализаци, хъармгӕнӕн, дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ сты куыд ӕмбӕлы, афтӕ арӕзт. Ӕрмӕст иу фиппаинаг – спортзалы нӕй хъӕугӕ хахнысӕнттӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй проектон-хыгъдон документты нысангонд не рцыд. Химӕзилӕн уатты нӕй вентиляци. Уӕвгӕ уроктӕ уый тыххӕй нӕ аивтой, фӕлӕ хъӕндзинӕдтӕ аиуварс кӕнын уӕддӕр хъӕуы. Баивтам цар, баивтам батарейтӕ, доны трубатӕ, светы, светтӕ. Ныртӕккӕ ма нын дзы баззади бакӕнинаг вентиляци, душевойтӕ, баиу кӕнын электроны тыхтӕм. Ёй, ӕмӕ мӕнӕ спортзалы разметкӕтӕ кӕй хонынц, уыдон скӕнын хъӕуы. Спортзал дзӕбӕх конд у, иу гыццыл дзы вентиляцийы кӕронмӕ арӕзт нӕу, фӕлӕ дзы уӕддӕр физкультурӕйы урочытӕ фӕкӕнынц. Скъолаты спортивон залтӕ сцалцӕг кодтой национ проект Ахуырады федералон проект «Успех каждого ребенка»-йы фӕлгӕты. Ахӕм инспекциты адӕмон фронты минӕвӕрттӕ арӕх рацӕуынц, цӕмӕй хъӕндзинӕдтӕ афойнадыл иуварсгонд ӕрцӕуой. Бӕтӕхъойы хъӕуы нӕ сарӕзтой отопленийы системӕ, нӕ кусы, иугонд нӕу газмӕ ӕмӕ уый тыххӕй дзы уазал у залы. Чиколайы та пъолтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ арӕзт не скодтой. Проектмӕ куыд ӕмбӕлди саразын, афтӕ сӕ нӕ сарӕзтой, ныууагътой сӕ ӕвзӕр уавӕры ӕмӕ дзы сывӕллӕттӕн физкультурӕйы урочытӕ кӕнӕн гӕнӕн нӕй. Уыййеддӕмӕ къултӕ дӕр бынтон дзӕбӕх арӕзт не сты, кӕмдӕр афаз сты штукатуркӕтӕ. Ӕппӕт фиппаинӕгтӕ адӕмон фронты уӕнгтӕ арвитдзысты бындурон арӕзтады управлени ӕмӕ куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг компанитӕм. Тагъд рӕстӕджы та активисттӕ бабӕрӕг кӕндзысты ӕндӕр скъолатӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы ӕрцахстой рецидивисты. Азымджынӕй кӕнынц, адӕймаджы адавынмӕ кӕй хъавыд, уымӕй. 53-аздзыд нӕлгоймаг агуырдта, фыдмийы чи сараздзӕн, ахӕмты. Уголовон агуырды кусджытӕ йӕ фӕдыл зылдысты дыууӕ мӕйы. Оперативон мадзӕлтты рӕстӕг мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ рецидивисты ӕрцахстой. Барадхъахъхъӕнджытӕ ма йӕм ссардтой хӕцӕнгарз ӕмӕ ӕхсӕнӕрмӕг дӕр. Ныр ын тӕрхон кӕндзысты, закъон куыд амоны, афтӕ. Противоправная деятельность подозреваемого была пресечена в результате профессионально спланированных и проведенных следователями Следственного управления СК России и Главного управления уголовного розыска МВД России, Управления уголовного розыска МВД по Республике Северная Осетия-Алания совместных следственных действий и оперативно-розыскных мероприятий. В настоящее время проводятся необходимые следственные действия, направленные на установление всех обстоятельств совершенного преступления. Расследование уголовного дела продолжается. Мӕнг ныхмӕлӕууӕджы мысан акъуырын 100 метры дӕрддзӕгмӕ. Уымӕй уӕлдай Калашников автомат райхалын ӕмӕ йӕ фӕстӕмӕ сӕмбырд кӕнын. Хуссар ӕфсӕддон зылды мотоӕхсӕн дивизийы салдӕттӕ архайдтой ӕфсӕддон ахуырты ӕдӕппӕтӕй 200 адӕймагӕй фылдӕр, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Противник в составе мотопехотного взвода занял позицию на рубеже 100 метров в поле. К бою! Фыццаг ӕхстӕй мысан къуырд ӕрцыд, хуымӕтӕджы нӕ. Хӕцӕнгарз къухтӕм райсыны размӕ уал ӕфсӕддонтӕ ацӕуынц сӕрмагонд ахуыртӕ. Хуссар ӕфсӕддон зылды мотоӕхсӕн бригады салдӕттӕ ахӕм ӕхстыты архайынц фыццаг хатт. Ахуыртӕ цӕуынц ӕцӕг цаутӕм хӕстӕг хуызы. Родион Беспалов ссыд Хъырымӕй. Йӕ службӕйы рӕстӕг уал райста теоретикон зонындзинӕдтӕ. Ӕцӕг хӕцӕнгарзӕй нӕмгуытӕ ӕхсын уыд йӕ бӕллиц сывӕллонӕй фӕстӕмӕ. Стрелялся довольно на оценку хорошо, 20 из 25. Для себя, конечно же, я подготавливал себя физически, то есть регулярно по утрам старался бегать, вот. Занимался физической культурой, вот. Уделял себе внимание, время тому, чтобы подготовиться немножко. Мӕнг ныхмӕлӕууӕджы акъуырын хъӕуы 100 метры дӕрддзӕгӕй. Ам ӕфсӕддонтӕ ахуыр кӕнынц Калашниковы автомат халын ӕмӕ ногӕй ӕмбырд кӕныныл. Уыцы фӕлтӕрддзинад у ахсджиаг ӕмӕ йӕм здӕхт цӕуы уӕлдай ӕргом. Ӕвзонг салдӕттимӕ иумӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц фӕлтӕрдджын службӕгӕнджытӕ. Ахуырты рӕстӕг сын амонынц, хи раст куыд дарын хъӕуы, уый. Ӕдасдзинады мадзӕлттӕ рох кӕнӕн нӕй. Все военнослужащие были обучены выполнению норматива номер 1, 2, 13, 14 и 16 по огневой подготовке. Также обучались нормативу номер 1, 7 и 10 по тактической подготовке, что способствовало выполнению сейчас всех этих упражнений на стрельбах. Результат у них в основном хорошо. Я доволен тем, как я их научил. Полигоны ис дыууӕ ахуырадон ротӕйы, ӕдӕппӕтӕй 200 адӕймагӕй фылдӕр. Бирӕтӕ сӕ цард фӕнд кӕнынц ӕфсадимӕ сбӕттын. Очень много на самом деле перспективных бойцов, которые хотят подписать контракт, хотят продолжать службу, им это нравится. И в дальнейшем будут радовать, я думаю, только. Мотӕхсджыты фыццаг тактикон ахуырты ӕфсӕддонтӕ фӕлварынц иннӕ дӕлхайӕдтимӕ раст ӕмӕ архайыныл. Фистӕгдзӕуӕг ӕфсӕдты бон аккаг ныхкъуырд раттын куыд уыдзӕн уӕлдӕфон нысантӕн, уый та сын разамынд бацамондзӕн фидӕн аз. Брытъиаты Феликс, Дзукъаты Эллада, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы ӕрымысыдысты ирон фыссынады бындурӕвӕрӕг Гӕбӕраты Гъуызарты Иуанейы. Ацы бон 1825 азы рацыд Иуанейы арӕзт дамгъуат ирон ӕвзагыл. Мадзаларазӕг ахуырадон центр «Эрудит» сбастой йӕ чиныджы рауагъды 200 азы юбилеймӕ. Центры ахуырдзаутӕ ирон фыссӕджы номыл ӕвӕрд цыртдзӕвӕнмӕ бахастой дидинджытӕ. Радзырдтой Гъуызарты Иуане ирон ӕвзагмӕ цы егъау ӕвӕрӕн бахаста, уый тыххӕй. Райдайӕн къласы сывӕллӕттӕн фыста абетӕ, сарӕзта алфавит, фӕкуыста Душеты скъолайы ӕмӕ цыдӕриддӕр мызд иста, уыдонӕй ӕххуыс кодта йе скъоладзаутӕн ӕмӕ ирон адӕмӕн, мӕгуыр ирон адӕмӕн, кӕд йӕхӕдӕг ахӕм хъӕздыг лӕг нӕ уыди, уӕддӕр. Ӕмӕ йӕ уыцы царды цаутӕ тынг банкъардтой сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ. Ӕмӕ сын равдыстам интернеты хъацӕнтӕй, цавӕр уыди уыцы алфавит, цавӕр рӕстӕджы фыст уыди. Дарддӕр сын радзырдтам, Ӕгъуызаты Иоанне уыди тӕлмацгӕнӕг ӕмӕ ратӕлмац кодта ирон ӕвзагмӕ тынг бирӕ дины чингуытӕ. Сыгъдӕг Георгий уӕлахизхӕссӕг Аланийы бардуаг. Ахӕм сӕргондимӕ нывгӕнджыты цӕдисы залы байгом равдыст конкурс. Архайджыты хсӕн Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны, Краснодары крайы, Адыгейы, Мурманскы областы, Мӕскуы ӕмӕ Петербургы минӕвӕрттӕ 48-ӕй дӕппӕтӕй бацӕттӕ кодтой 60 нывӕй фылдӕр. Раргом дзы кодтой ӕмӕ равдыстой зӕдты бынат ӕмӕ ахадындзинад алайнаг культурӕ ӕмӕ историйы. Куыстытӕ сты алы жанрты: нывкӕнынад, графикӕ, скульптурӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Алы жанрмӕ гӕсгӕ дӕр жюрийы уӕнгтӕ равзардзысты хуыздӕрты. Равдыст фенын у алкӕй бон дӕр. Конкурсӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты 14 декабры. Мадзаларазӕг Алайнаг хӕрзаудӕн фонд «Дзӕнгӕрӕг». Выставка планировалась давно, еще, наверное, в прошлом году. И цель выставки была таковой, чтобы показать связь, историческую связь Святого Георгия, как писал Уасджерджи Костахи Тагуров, и приурочить эту выставку к дате крещения Алании. Андиаты Сосланы номыл уӕгъдибар хъӕбысхӕсты скъола сси национ спортивон премийы лауреат. Хуыздӕрыл ӕй банымадтой номинаци «Надежда России. Спортивная школа года-йы. Кадджын мадзал ацыд Мӕскуыйы Ирина Винер-Усмановайы галуаны. Национ спортивон преми нысангонд ӕрцыд 2010 азы. Ӕрвылаз Уӕрӕсейы спорты министрад эксперттӕм спортуарзджытимӕ равзарынц хуыздӕр тренерты, спортсменты ӕмӕ дзыллон информацийы фӕрӕзты минӕвӕртты. Ӕдӕппӕтӕй 11 номинацийы. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхгонд ӕрцӕуынц лауреаты кадджын номӕй ӕмӕ милуан сомӕй. Уый нӕ программӕйы фӕстӕ хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Штов ТВ-йыл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.